ingaphumi ikhombi nge-R1 iyaphuma iyasonga 9 rand. Amen. Ngitye Amen. ngolo hlobo yathini Uya-understand. Onga-understand ibona 10 rand andisake zayithini le nto Amen. umphe yona ubethe ngayo umntanakho. Amen. Andiwanika nemali yalo kuthiwa yanika imali ngozizawunikanga bhetele xa uzonika 10 rand. Amen. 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 Ukwenzile ama-1000. Amen. Amen. But uthe wakwazi uku-understand uba i-10 rand yimali uthixo uyamsikelela. Amen. Haleluya. Amen. Athi amnikeze ezingaphezulu kwezakheloniya zona izinto elizwayo ukuthi ibhayibhile thembeka kokukutheni okuncinci. Amen. Uthixo uzokwazi ukuthemba nakwiinto ezinkulu. Amen. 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 Mali xa unga-understand into encinci awuzuyithemba ngoba utheni Understand. Amen. uzofuna iinto ezinkulu ngenxa utheni unga-understand. Uzifumane izinto ezinkulu unga-understand onjalo zibe yi-waste. Amen. Haleluya. Amen. Njengonye umfana wasekhaya pha uthe enga-understand imoto wavele wathenga zabayi-4 edosela iyi-1 Amen. zaphela ngoba benga-understand uba zenziwa kanjani imoto. Amen. Haleluya. Amen. Uoperate kanjani xa unodrayiva xa unemilo ezininzi ebeqhela uba nemoto eyi-1 ne-understanda yona yodwa. Amen. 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 Kanti kuthiwa xa ufuna uba sisityebi landelana nezityebi Amen. xa ufuna uba ngutitshala landelana nesikolo Amen. esifundisa abantu kootitshala Ootitshala. xa ufuna uba ngumntana wesikolo uba ugrade 10 ulandelana nesikolo Amen. efunda abantwana ba-grade 12 xa ufuna ukuqonda kanti nabantu abafuna ntoni. Uqobo. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba uzokwazi uhamba nemaphara kodwa ufuna uba umfundisi Amen. kodwa ufuna uba umzalwane uhambe nezigebenga ayihambi ngolo hlobo. Amen. Haleluya. Amen. And isayithi ibhayibhile ithi ningemi embuthweni yaboni ningahlali embuthweni zabaceli. Zabaceli. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba uyayazi uthixo noba once uhlale nabantu abarongo rongo ufika amapolisa azobamba abantu abarongo upha Amen. awuzusinda. Amen. Noma abanye abantu bathi hayi akahambi nathi lona umzekelo silapha kanti sonke sitshaya intsango xa itshaye ngumntu oyi-1 apha endlini inuka kulisonke empahleni Amen. nalo itshayileyo nalo ungayitshayanga inuka endlini yonke. Amen. Afika amapolisa ekhangela utshaya intsango thatha ngomuntu Amen. wena ngoba u-understand hayi phakathi kwabo mna and andizitshaye Amen. ngoba nditshayi Amen. sendisiwe ndifuna inkonzo ndifuna uthiya inkonzo. Amen. Abantu batshayayo andibachasanga because andibaphakamelanga Amen. andithi njengoba ndinentsindiso nje ndihambele kude ebantwini uhlale nabo phaa umoya omdabo nabo uzongena kuwo Amen. amashwa abanawo azongena kuwo Amen. izinto abaqinise ngazo izindlu zizoafektha nawe Amen. iziqalingi seziphoswa kuwo zizongenelela kuwe Amen. ivumba bona banalo lowunisa nawe.